78 чыл мының алнында 28 августта СССР-ның Ӧӧркі Чӧбі Поволжьедегі немецтерні чуртаан кибірліг орыннарынаң кӧзірердеңер чарадығ сығарыбысхан. Хазна ӱлгӱзі олар аачын ыырҷы сарин алыбызарлар тіп сылтанған. Ана иди Россиядағы немец чонының ӱлӱзі пір кӱнге ле саңай алыс парыбысхан. Олар Урал кистінзер ыстырыбысханнар. Чардығы ӧӧнінде улуғ частығ улус паза олған-узах Хакасиязар читкен. Тоғыс кӱзіндегі чон, 800 муң кізі, ыстыныс лагерьлерінзер кір парған. Андартын кенек пол парып, 200 муңна кізі айланған. Хакасиязар ыстырған немецтерге орында чилігліг чон чахсы чӧлег полған. Илбек Ада чаа соонаң даа олар нандыра тибіребееннер. Кічіг чирі-суунзар айланарға чарадығ пирілбеен. Че республиканы айландырып алар ізеніс 1990 чылларға читіре чӧрген, анаң саңай ус парған. Хазна тархынында полған хомзыныстығ киректерні Ағбандағы хумартхы тас хыринда сағысха киргеннер. Пісте идӧк чуртааннар, ниме, немецтер, и іҷе-пабам тоже всегда тіҷеңнер, чахсы чон, иптіг чон, тоғысха кӱстенҷік чон, аннаңар кӧп ниме піске пиргеннер немецтер. Удур-тӧдірге полызып, вот, и республиканың амғы чуртасха кӧп хайығ салған, вот, немецтернің кӱзінең пістің республикада. Имҷілер, ӱгретчілер, пӱдірігҷілер, аймах пасха тоғыста кӧп араласчалар, и республикаға тузазы уғаа кӧп. СССР тузында 52 аймах чон ире кӧрген. Немецтер Россиязар 1700 чылларда Екатерина ханның тузында килгеннер. Оларның чуртазы 1917 чылға читіре чахсы парған. Ызыға ыстырар алнында ікі вуз, пис театр полған. Амды ол пічікте ле халған. Митингте чоох тутхан полған на кізі хара кӱннер паза хаталбазыннар тіп таныхтаан.